မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamhāre nibbataṃ vottasātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi-mā sattaṃ vivussayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Sahasese kate me jamā, pipphalito sikhī vuccesi, soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramīti. Vattaparittaṃ āroccattha yāvo rakkhatu. Vattaparittaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatu.